di naong martongani halaman na tua-tua namion takasongon na binerengmu di nang jongjok kami di son bona hasuhuton na maranggi doho dopak doho rajan yak kaparboron nami ala marmula din na nauli marmula do na dinggan asa sonari amang panggwal nami Gabi mang gabi. asa mula-mula hom mazo godang na bartusi dapat to namang godang mula-mulai nungari pasahato amang ima godang mula-mulai sonari pe asa marsobba zohami turaja na torop na liya na lolo ati dia adong akan marlobi hurang dia akan mardong akuta dia karaja doho akka tuakka na tua-tuani huta asa dapoto mazolamang godang sobba asa sobba hami akka situan na torop dapoto namang marsobba di tempat marsobba ngari dapat toko amang godang naho partusi sonari pe mangiro mahami toho ala nungat ala tapak do hami no ay jong bisod din amar hula-hula dia kan amar boru asa hula kami ak taulaw nami asa bay mazolo amang godang liati asa liat gabe liat horas dapat to nama mga liat ti tatuluhali dapat to
manggwal nami nung ari dapat kowe godang na hopartusi. Jadi songoni ma dihita bona hasuhuton. Dinong ngasih kopi ta mga lihati natoras ta di bagasa tikyon sonari tabakke dos ni roha. Ala songonido na boreng do diaka perjongjong ni partortoro dihita songoni mamuse do ditongan yalaman nate. Oh, jadi amang parmusin nami. Ala jongjong do hami nuaing dison bona hasuhuton namar hula-hula do namar boru inaroha namin yan asa mangido hami itu panggul nami asa jumolo bagdamang mazolo godang na hopartusi ima godang siuk-siuk asa mar siuk-siuk jo hami namar hamarangi ido amang Mulai mak di protokol nami, kami ala rodo hubere kami sudah pino pariopung nami tung marutu sutu sape, janai kami masih siukan, ala nang hubere rodo nasiat toba rosia huta dukul rosia sidiangkat rosia siluboya, adik beha di akatiki naung salpui, hita manusia do gudang namar lebih hurang, asamar hite sia nulau partuani dahangon, molohita namar hamarangi. Asa marsi siukat jolo hita anggia matong di hahurangani habang tua logo madia bututano asa tujulo ano di pas-pas tuan juppa nata lului jala dapot nata zalahi muladong na marlubi hurang asa mata di bata na mga pula-puli alani pangido ma protokol nami naing marsi siukat jo songoni mau pasa mato raja nami. Jadi dapat to namang Gabi bang gabi. hobar tu si baik jolo godang musik godang siuki asa mar siuk kami
garotu borutat yaman. Olo. Jadi songonima dia mu baru nami. Ala nunga sikop siya hami hula muna po nasuhut. Kupasa hatami pertikyan oto amo. Baru bere do ibe bere. Jadi ima dihamu permusik nami. Asarojo hami manobba hula nami. Baik kamu majau musik naho partusi. Mulai. Kapato naman, nagiduan di buru nami. Jadi songonima dihita namarha maranggi. Asasi marohani Tuhan marahite hite. Tangi yang takar jani hula hulana. Asanggia nyan tangi ma amat tade bata. Asa dapot nauli dapot nadingkan terlumobi ma diakka rajani parborur toto area namangi huton. Inarohate akamang kita namarha maranggi. Asa borak mai tamana manabinda biborut tate. Oh, doko namang ma. Iya. Musik naho bartusi godang sabi-sabi, godang sabi. Dapat to namang, dapat to.
matinahu ay tiyoy na nabinay tuha suhatan. Bahay magodang si tiyo-tiyo las padomu matuha suhatan. Dapoton. Bere namin na siya kutadukul. Boru na siya siluboya. Dok bere na siya siluboya. Sali masuk deh mamertik kita. Lihat toh, Mbak, lihat toh, lihat toh. Sama dah.
titio-tioi. Oh, Ramadoma ita tolu hani horas. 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 Hinahulungan menghidupi kami satokin amanginang asa dijahau kami jo satokin jujur nguluni dainangon ima dainangon tubuh ma dainangon di tanggal 12 di bulan Walu tahun 1955 marhamuliam ma dainangon tu bapa nami di tahun 1970 tubuh ni dainangon 10 halak mahami tolu may anak pitu may boru anak siakangan marhasahotam matu boru ni rajai stepu sian lubuk pakam tubuna sada anak si pedua tibudo di alap tuhata anak si petolu marhasohotan matu boru nirajai pasaribu sian kisaran tubuna 2 boru jadi boru siak kangan marhamuliam matu anak niang boru nami marga tabunan sian si borong-borong tubuna 2 anak 2 boru boru si pedua marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga nebaho sian pangururan tubuna sada anak 2 boru boru si petolu marhamuliam matu anak yang boru nami halak Sunda siap Badung tubuna 2 anak boru si peopat marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga Samosir siar Subul Julu tubuna 4 anak sada boru boru si pelima marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga siahaan sian Medan tubuna 2 anak 2 boru boru si peonom marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga Lubang Gaul siap Pojanon tubuna 4 anak boru siap Pudan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga Tijak sian Huta Juma Makat tubuna 2 boru marpahopu ma dainangon 27 halak jadi punguma pinoparni dainangon 45 halak marujung ngoluma dainangon di tanggal 5 bulan 10 tahun 2020 sada jadi marumur ma natuata namion ono 10 tahun damang dainang molo adong singir ni natua-tua namion radedo hami majalo jala molo adong utang ni natua-tua namion radedo hami lau manggalar songonima di pabawak kami jujur ngolu ni natua-tua namion maliate marita saluna kami marga Sigalingging dison zong dohami lima son paidul suhut di sala jojo muna si tanggang manihuruk si dahuruk ima di siala boru bere ibe bere di siala atas meninggalnya Pumarupa siang tonga-tonga ni hutat tahun jala siat tonga-tonga ni keluarga di son rohami torop sopiga lasma rohamuna di hamu su nami marga Sigalingging on nama ras Indonesia jadi panggilan nami di hamu suhut langsung mengelihat temanok kami sahari isime pasat kami siwonon nami oke oh lo mulai ate jadi tatangihon dihita bona suhut isok kita mangarade neng rohang kita madapotok kita isok kita parumain akahita na marhamarangi lauro songope dua suhut hita na marhamarangi asa isok kita mangarade tabari ka percongcong ta hita pa dua suhut oke mulai ate mak ngarade bihami jadi isok karoronami aka bapa ang dihamu bona suhut Sigalingging songon rasa turut berduka cita nami
Naturuk dohami berduka cita siang keluarga besar si tanggang maniuru si dauru. Adong sod dos ni rohani dos tahinami di babungu hami songod dalan nami mangurubi hamu panasu sinalinggi. Otikso sa dia unon las marohamuna guna kamu ma pakai hamu tu naringgan. Songon narik na dua acim mai tu sira tonggi mai tu gula pakai hamu. Songon ima songon hata hera boti tuamu panasu nami sinalinggi. Arong gawe namanya baik marang sehari siap boru. Ogat do ka hanggi nami bay mana napastu sih. Jadi terlihat cuma lagi apa? Tinahoy tiyon na nabi na tuhasaatan. Dapat tombak husi tiyon eh. Oh, tarala sautik. Oh, tarala sautik nakaningan asa sikpuluat sarona sa manotor mapaparan ni Raja Parna. Oh, lo. Ya. Dapat tombak bang, dapat to. Si tiyon eh. Satabi amang dirajai sangat para sidoli dison rohami songonaka si Raja Parna nadong di Pojianon. Oh lamang kalau. Para sidoli takas doh botohami di balgani rohamuna di vajakomuna ima dina 2 tahun takas doh botohami di halojau muna. Oh lamang. Sidohonon nami tuhamuna ke para sidoli nani halas sorohani tuhani perhitian ya katami yang munaima beka muna asang giat sifar jabbar imana ibadah rianan seleling nilelengna matutu. Molo hame ka para sidoli takas soy bereko hita na warhawarang gitorop do. Oh Iro lah. songon hatanya kena metua tapak na inatajamna irimitahi do nang dia kaguguna. Molo pinwang songonon dia ka paronami asalas marohani paraku dohot dia ka ibotoku. Oh lamang. Atau ngasarohon nami songon hatani akana matua
asa tiboy na ay ni sumur gajang manang ay di wadar. Unga tibo umur ni na 22 tahun ale kondu gajang matong umur muna nanga kapinopar. Jadi songonon akka para siduli. Di haroro nami aladong dohowe kami songon dalata makalason na 22 tahun songon papa bunga. Masaha be papa bunga na kaning pasatami hutongan ya lamatta. Ketepatan aladong di bagasat tikyon di hita dia karo maranggi. Dia kana sisa dalas ni roha hita dia ka sisa da sitaonon na songonino do dia ka pura ni pungta alai na dong do di son nanaing si jungota ima song na ikut berkompetisi sekalian i pilkades tahun 2021 asara pak kita martamiang asa anggiat taraful saluhun na dia kalas ni rohata asa gabe hita di namar hawarangki popara ni puta sirajane batu so adong ifatu pahami songon gatini karaga bunga manang pangurpion nami imana lao pavor haton na 22 tahun hupada dia na persato kinani. Oh lama. Maulo pe songo dia gudang nion. Asa songon hatania kana matua asa tonggi inna tugula asim matusira. Dapat to naman, dapat to.
Oh, kamu ada. Sabar, sabar. Ada itu turun ada orang. Orang. Dapat to kamu amang parmeza. Kop di partortoron ni sian si Raja Parna. Upasahat tami ma partikyanon. Tuhamuna raja ni hula-hula nami. Bolahan namak raja inay baho. Saha ma partikyanot tuhamuna raja nami. Songonoin naroha apalagi kita boparnya putta siraja luar teratur barisan Saudi Arabia unang humalabot tita paboto kami dia mumpargelengon nami Oh lama. anon di namanot torami mangaliat di sima pasahaton subanon nami boraspir dohot songon rudang nahu pas buak kami ate Oh raja jadi nami. adorak sesaat jumolo mau watau kami ate Oh lama. songon nima amang boruh di son ubuak kami do bora ay menamar luddu dohot rudang Oh raja nami. marluddu amu tu jolu tu toru marura tu gejang Matutu. songon hatani rudang marudang mamu salut nah gabi mamu aka sitorop pinopper mamu 17 tahun so katanina tua-tua nama dok didoloin na barbuluan itaruan na ima parbakalan saya dapat matong dia muakan ni luluan jupak kana jenela Matutu. so ni manang boras pir binuan nya kay nataw nate so katanya tua-tua manang dohonan pir mapoki bahul-bahul pasalongan so ni ma boras pir na pinasaha na bajomuk ma dia muak kadalin ni pangomongan Matutu. so ni ma songon hatani boras pir dot mena marudang di sodo do boru nami uliak kami tiki Ulit ma ala sehat-sehat ulit totong sahat di bagai satikyon. Oh lain. Kami sian boru. Mangikuto nakahula-hula nami son. Adong di bok kami son ringgit sitio suara. Oti pion setong kimot tugula pagkahono muna jala at chimot tu sira. Matutu. buah perasa dah hatami tani rudang jadi songone ma amang baru Oh raja nami. so do nakaning di namanot terhai mangaliat di simau pasat tami rudang dot boraspir dot ringgit situ suara Oh lama. amdo mangido godang na kaum baru Ay narohan nami yakka raja nami ala hamudo naro. Ada itu surata. Raja ima mangiro bahwa hamido hami. Hami petao. Amak parmusin nami. Dinang hujo hami raja ni hula-hula nami. Nai baho di bagasat tikyon. Asang giat marhite-hite diakka tangyang ni nasida nalaw si jalon nami di pertuan ni natoras namyon. Asa apei dia pihot Tuhan di lepok Tuhan asa dapat to jolamang gordang panamuno-muan ni asa hutom-hutom hami di haroro ni nasida dapat to jamang tom ina
tu tujuan nah. Tertu pasa ma tu anakku acaron sesuai dohot nanaing si pasaot tot tak kadalan ni pasu-pasu tertusina mate. Oh, lo raja nami. Atau ma pras atau ma. Ye soni nama ang baru. Oh, lo Abi matutu aku. raja nami. Jai hampe tutu. Tong dodohoron nami to bang baru. Songon silua nami dan nami rot pugina lama munon. Ima nama buan. Eme nama ludu do bor si pirnitodi. Donon nami son hati nama tua. Sembar ludu mahu tujuan narion. Dia ka hajol maun nang soni dia ka dari ni pasarian. Matutu. Nang soni ma dia mu tutu ka pinopar ni botok kosa luhutna. Setong dodonon nami songon ni bun nami songon. Hatani si pirnitodi. Primen na poki balu-balu na pasalongan. Saya pirin matodi mo sa luhutna na tininggal hon ni boto nameon. Saya luju-luju ma di dalannya ke pasalongan. Matutu. Yang soni mamang baru. Songod dalan ni ulos. Dalan ni pasu-pasu. Nalaw si penon nami mamang baru. Oh, lo raja nami. Adong dubok kami sa parongil. Oh, lo manggal. Ola dalan ni pasu-pasu dia katu pinopar ni boto nami sa dot suka popun sa luhutna. Wak kami mamang baru. Sia mana mangulu. Anak kon ni ibotok kon imaberen dua maberen nami bawa. Oh, lo manggal. Do aturat tuluhian yan. Alenga perjoli anak tu hatta. Oh, lo. Pitu maboru. Oh, lo. Sa debima nasidan yan anang baru. Asa damang ma musik na bartusis. Dapat to namang, dapat to. Asa damang musik na bartusi. Dapat to namang, dapat to. Nami asa udah tidak mang mau uning-uningan di damang asa boy itu gua ambil pas-pas mereka si pasaton namion. Dapat to namang, dapat to.
nama. Bona tulang, bona tulang. Oh, loh. Bona tulang. Dung saya no bona tulang. Manghidudupi kami totong, dia kami namar hamarangi. Molo pe no manang na piga-piga halak kami songon na padalason. Ulos solong, na manghihuton nyo bola namakon. Jolo saya pe ya saruha mo mano-mano bate. Asa sekaligusan no. Oh, lo tulang, oh, tulang. Tortu asahatan ni. Jadi songon ni mak, di son ngarade kami songon bona tulang muna. Hubuak kami di son hobar tuaka keputusan ni tonggorajat talima. Ulala dus maroha amu mamami ako nasa pastu sasaran na. So ni mau pasat tami ako ngoro. Ay nanggo tulang na naroha. Alana, buhama mo na tulang ona te. Bo tulak kabirene narohaku. Kuti saladok kono nak kami Hido. salah berpihak na yamu. Oh, Asal upasat tami si buanon na mamang dapat tomusik na naupartusi. Jalom mah bedang nate. Jadi sunguni mamang penggual. Neng rumah kami pasaton ulos solong tuak ka ibeberi nami opin ni tordam yamon. Bay mamang godang na nau bartusi. Dapat to nama. Tujualo mau, tujualo. Paradiho patone, paradiho.
memang molo sona sendiri kupikiri sautin nak kaning so di do masuk berekon na wakku alai rapak musi waka simet wakon ne bahu sudi alai mau lihat mari tu hatta jadi molo petok song nok karor nami tulang bau menelu amang baru basa sikot do buat kami sokar bepir Oh lo tulang. emenan ilahiyah do buat kami mabay para spirito di dihamu di panarikon ni boto nami dihamu horas to dibandingi pirto di matu kutu pohon puta mulai jadi Matutu. las marhitei sikot do buat kami sesuai di tonggora janani dokmu Oh lo tulang lo. ulos sitoro rabu 5 jadi molohami kamang goru hubigi hami nakaning arong dope bere nami nasutuan anak arong ko nakaning arok sada asing sian nasutuan anak kon hamu mamiak kon nopak naik hubangin lo hami tuam na tilonu ni baru panggabi do poho sian na nilopit ni baru raja nai bahu horas sami tulang memanglo sotuho gabe pahupukun nama jalo permusin nami Dapat ton anak, dapat ton. Anak Dapat di ton partai mesin polang kok. Jadi di dok tua-tua si tili-tili roh amak si tolo-tolo. Nunga dibuat kopar sulim nabi sudo perteganing nama lo. Tunggu jogal ikut tinggi jolma boy dui pada ko. Pada mangarang-arang deri. Dapat ton amang arak-arak deri. Molnunga anok kona suato day nango tuingana para riri persatokinane. Raja nami rap dohamu pasatok pasu-pasu patakokon nami dohamu songoni madokon nami tuhamu ula-ula nami nebaho. Mulai ate magawi salah horas. Lanjut tuh mak. Jadi sohonema di rajai baga madyak kapar tording ni perjongjong ni rajai asa rohami akageleng pinupus di munon lau manopa rajai saluhna. Jadi mengerari marajai. Jadi amang permisi. Gabi mak gabi. Asa borha zolohami songon nama nopa rajai di bagasat tikyon. Baik jolo amang musik naho bartosi asa borhat tame napoto nama. Nabaga kibay.
sahat jak kena uli sahat kena ringgan saya dapat to majolo godang kesehatan pedomu situasi nai dapat to nama hula tulang nami pamupus sinaga. Marludu. Anggian mamar hite yang nami itu amat terebata. Marludu mapanggabia perhorasan di hamuna tidak ding ni ibota nami. Lasuan hami muse doho boras pir asa pir mapoki bahul pasarongan pir mato dimuna tidak ding ni ibota nami on jomu masih tujuan nyari dalam niaka pengomongan. Parmusi nami asa upasatami emena Marludu tu pergelengon nami on bajo kodang dia saya dianggap panggabia perhorasan di pergelengon nami. Baik teman. Jadi ada tingkat di tengah sama di lima penonton.
Anggia mamar hita tebang nami rajani hula-hula muna jagarma dia kahajol maut tujulan nyarion. Suang songonima emena marludu anggia mamar hita tebang nami tu amat terebata marludu bapanggabia perhorasat dihamu tidak ding ni iboto nami. Doho boras pir songoni dok ni situa-tua masih doho nami pir mapoki bahul-bahul pasarongan pir batot dimuna saluhuna jomuk-jomuk ma dalan dia kapangomongan. Nabang itu sima kamang baru. Adong doh patah pahami soal perhatian di pasu-pasu. Jolo saha jota pasaha pasu-pasu talian kesempatan tubur tak kita besok saya dope. Oh lo tulang. Dos rata tulang. Dos rata. Oh lo. Maksud tu jolo saha jota pasaha perhatian di pasu-pasu siak kita baru talian mana tubur uta. Mula-kula anu nabang. Ate dos rata teh. Jadi di bagas tikion. Oh lo tulang. Kupatu pahami perhatian di pasu-pasu tuhamuna para gelengon nami sude. Molo petung songod dia akamang baru na buitar pasu pahami raja di hula-hula muna. Isoku ibuan na tulangmu ima ulos na gajang. Asa gajang mabarita horas barita gabe pasu-pasu niamat tadi bas bide batasi no tujuh reol di hamuna. Do si hafal sisima akan hurang denggan siak kamu tinading ni iboto nami. Molo petung songod dia akamang baru na buitar pasatami. Perhatian ni pasu-pasu anggia makorhon nauli makorhon nadenggan tuhamu aka mang baru name bisu boti maju molo dia mang baru name Boleh ada tulang. jadi hupagi dohami tu anak ni iboto nami dua hujolo mamu asau pasatami Baju ma anak ni si Rudi doho dua si anak. Roy Sini tuh. jalos ulos jalang udam pamas asa hamu tujolo di boru ni iboto nami na pitu asa hujolo mamu asa baik kami perhatian di pasu-pasu tuhamu na perhatian di pasu-pasu baik kamu musi na upartusi masuk Buat pasanganmu. Oh nggak mah? Oh. jadi namang udu tusima masih kabang baru ima pahop pupanggoare Partusia so pasatay perhatian di pasu-pasuan. Jadi songon imam baru Pasaha matu. Jadi songon imam baru Imahang gini dahangon songon dapat pengduron na di sialah ronami tungpe enos songon dia na boy tarpat pahami songon ulos toro rabu
gang alani holi nami manang alani tulis nami alai martanyang mahami tu amat tadi kata jahuba asa amat tadi kata jahuba na pasi kopon pas pasuna tuamu jadi panggilan nami di son ba molo petung tu bere nami amani marupa hasatan non songon nani do ni situa tua ma dong nami Golo tulang. sudah silop pagarong dua silop pauwi tung deba mahamu dapotan saya sudah mahamu dapotan udi Golo tulang. sanari asa tawa persiapata sa tapita godang ta maju mahamu amani marupa wah nga radiamu Wah. korhat mahami pasaton pasu-pasu tu bere nami bae mazo godang na alamar lupolo luwereng akapinopar ni itu boto nami on bae mamang godang na marolupolo to diki dawot mang halau ngasih kop siak kami rajani hula-hula muna di anak nami manang angke nami boru nami itu nami marhite hep kabur tubuh ni kabur sinaga di bagasa tikyon hami aka hahanggi muna marhite bo par sinaga bo kay boto muna parpungudo hami boru bere sinaga mapatoropon uduran ni kotolang munaon kamu martulang matu sinaga hami marhula-hula di bagasan tikyon songon dandalan namin na marhabok ni Rohan na turban buka cita di parmoding ina na tahulong yon alamak kilala do diak kaparsirangan ni dagingi tung masay bosa korat jadi baga sa tikini tikyon songon dalan namin na turban buka cita marhite kado si Rohan nami boru bere sinaga narong di punguanon nata papunguhami nong saha nak kaningan Omma do hatana di jolo na partogi di pudi para gonggom nung anak ni sahat para jolo alay hatan na parpudi oji sosadia inak kena terpasahat kami so kata nama tua madok acim mai tu sirap pakon muna jala tongki mai tu pisang dok nama tua lo musai si titik na si goppa golang-golang pangarahuna oji sosadia na tarpapunguhami koparan ni boru bere sinaga na rong di punguanon batu hatta mana manggogi pasu-pasuna Matut. jala so Ala nga sikop pamu tulang neng Roma hami manob-bahamu barang so 10 jari pas 10 jari tung so sadia penop penon nami tulang marupok kamu las marhamu nada tulang dah jadi dapat tema par musik ala lo korhat nama hai dapat tulang sinaga atur hamu ma tulang berisabda baik kamu boleh korhat tidak
hamu. Nauli na rin na pinasaha mo na idang tarbalosok kami marhite pagbenan nami. Totong martangyang mahami tuwa mata di bata. Asang gia di pasu-pasu mata di bata senot tujuan nyari. Saruma tua hamu lamu jamu-jamu ma dalan niak kapasarian. Moro kumpe sokoni hatara jepe na boi maka mula teho di haroro muna las marohani badan las marohani patut di muna basido butima di hamuna pergelengon nami maulate ma. Matu terdapat tempat tulang. Habis mangido. Oh, tulang hastor. Jadi permusim nami tinahuai na tiyo binay tu panuhatan. Bay mas tiyo las paduma tu hasahatan. Dapat to naman.